Hei, góðan daginn. Hvað segir gott? Þrjár vikur eftir. Allt að gerast. Hvernig leist ykkur á gestafyrirlesturinn í síðast? Fannst ykkur gaman að fá svo leis? Eða ekki, mjög góður. Það gaman að heyra. Ég nefnilega pæli hvort að ég jafnvel skellin öðrum gestafyrirlestri. Þá var þetta skrömm og kampan. Þá greining og hönnun innan þeirra aðferðfræða búin að ræða við Gaur, hann ekki alveg búin að svara mér þannig að það verður eiginlega komið ljós hvort það verður hægt en hann allavega gat ekki mætt daginn sem ég baða hann en ég ætla aðtúa þá með hann kemur kannski síðustu vikunni hann ætla að skoða en hérna já, hann stökkur græð á því að sjá svona mann sem er að gera þetta þó svo ég sem líka reyndar úr atvinnulífun en kannski ekki mikið að tala um vinnustæðin endalaust En fannst ykkur ekki merkilegt að sjá það sem að þeir sem að voru hérna í salnum fengu að sjá sérstaklega hana nýja netbankan? Eða ekki, hvað var ótrúlega langur tími, svo hann sagði, þeir eru búin að vera raunin í tvö ár, þar hafa fullu í síðustu sex mánu, bara á hönnunastíginu. Greining og hönnun. Fannst ykkur það ekki svolítið fríka? Og svo þið fjöldan af skissunum, hann reyndar, hérna, hann gleymd að segja ykkur og hann myndist að það var að fara hann ætla að gleymd að segja ykkur frá þess að þeir eru náttúrulega að gera þetta allt á pappír fyrst en eins og sönnum pappís prototípum sæmir þá eru náttúrulega búin að henda þér allir hann átti einhver myndræði það sem var actually á bara venjulegum pappír þeir byrjuðu þannig en hérna, það var líka fróðlegt að sjá fannst mér að í rauninni að þeir eru alveg að leggja svolítið langan tíma, ekki þó bara endli í netbankan líki annars sem þeir eru að gera í þetta stig sem þeir eru að læra svolítið hér. En núna á framundan erum við svolítið að fara í aðrar áttir aðeins, við ætlum að fara að tala meir prófanir og tegundir prófana, það verður í næsta fyrirlestri. En í dag sérstu ætlum að fara í low fidelity prototípur, hvernig er hægt að meta þær og meðan er verið að gera þær, svona hálfpartinn testing á þeim, mjög svipað og hugsa upp á prófanir. Þessu upp á prófunir formlegri, þær eru möllu þess að við þurfum að taka bakgrunnsbreytur og gera hérna intervjúin og allt þetta og síðan það sem þið gerir náttúrulega í dæmatímanum, það er innifæli í því. En rétt árum við förum af stað, þá ætlum ég fara í svona skipulag næstu vikna, þessar þriggja sem eru eftir. Já, lækka töflunar ekki má. En það er náttúrulega skilaverkefni núna framöndan, vonandi er þið byrja á því. Það er í tvennu lagi skilaverkefni sem við erum ekki búin að kíkja á það. Og það er allsendis óskilt. Þetta er í rauninni bara, sem sagt, þetta er í rauninni tvö verkefni innan þessa skilaverkefnisins og þau eru ekki skilt. Þannig að fyrir hlutin, klasaritið, það er áframhalda verkefni sem við erum búin að gera í síðustu skilaritum. Meðan að seinni hlutin að því að gera innan notendaprófun, hún hefur ekkert með fyrir skilaverkefni að gera. Bara svo þið ruglist ekki á því. Þannig að því að skila því núna laugardaginn. Nei, jú, laugardaginn, alltaf ruglist á þessum degi. Þið skilaðu laugardaginn, síðasta skilaverkefnið og bæði varandi það og þau dæmatímaverkefni sem eru eftir vinsalega skila á tíma. Ég hún pínu þreytt á að fá, ná ekki skila. Þannig að skila á tíma. Sérstaklega hérna eins og dæmatímaverkefni sem við erum eftir, þær sem eru að fara yfir eru líka inn í skólanum, eru líka að fara í próf og það þarf að vera búið að skila sig á góðum tíma. All right. Það verður ekkert þá dæmatímaverkefni þessari viku þar sem að það er skilaverkefni, þannig að endilega nýtið þið opna dæmatíman. Ég heyri að hann fer að mestu í gagnaskipan skilst mér, það upplifun ykkar. Já, þannig að greiningu hönnun hefur ekki fengið mikið space þar innan og reyndar skilst mér heldur, ég er ekki vefforutum, ég skilst að patta af alltaf að hafa sértíma fyrir vefforutum líka, svo ég gerir síðustu viku. En hérna, allavega Notið þá eitthvað af þessum tíma sem þið fáið í opna demotíman til að vinna í skilaverkefninu. Þið eru að nýta þessar þrjár vikur sem eftir eru vel. Það sem er líka sérst á leiðinni, það er skilaverkefni á laugardag, ekkert lab í þessar viku. Þá er online exam sem verður laugardaginn þar eftir 2009. Og það eru tvö hérna, demotímaverkefni eftir. Ég var að hugsa í gærkvöldi, mér datt allan í hug að kannski að næstu helgi lætiðu jafnvel bara bæði út þannig að þið getið þá flýtt fyrir ykkur og verið búin að skila þeim því að annað þeirra verður prófanir
sem við klárum væntanlega í þessari að byrja næstu viku og hitt verður raunurit sem að hérna við ætlum að klára að fara yfir núna eftir. Og þá geti ég að við skila þig frekar snemma af því að í rauninni lokaprófið okkar fyrsta prófið sem þið farið á mánudeginum 7. apríl. Þannig að þið eru bara í kennslu fram á fyrsta og svo kemur þetta próf. Þannig að það væri sniðut fyrir ykkur að vera þá ég vil bara búin að skila skilverknum svolítið áður. Lýstu ykkur ekki ágætlega á það? Fáðu bara frekar snemma út. Og geti þið sem eru hérna vilji vinna ykkur í hæginn, unni ykkur í hæginn. En þetta allan það sem framundan, þannig að það eftir eitt skilaverkefni og tvö dæmitímaverkefni í þessum kurs. Annað ekki eftir. All right. Við vonum svolítið hefði framan af, byrjum með skilaverkefnin snemma. Og þetta bara síðasta. En í dag sem stöldum við að fara yfir að meta hérna low-fidelity prototypur og í seinni tímanum ætla ég að allt áfram með raunaritin sem að ég varð að fresta aðeins. Þegar við erum að meta low-fidelity prototypur, þar að segja pappis prototypur og þó höfum þá gert þau balsamik eða einhverjum Excel eða einhverjum svona tóli. Þá erum við náttúrulega, þetta svolítið sem að þið eru búin að fara í, þetta eins og skref fyrir skref. Ég ætla ekki að vera rosa lengi með þessa glæru, þetta svolítið bara, þið getið lesið þetta voða mikið sjálf. Það allavega ástæðan fyrir við erum að hérna, testa þessa prototypur er náttúrulega eins og þið eigin og vita nú þegar. Er það miklu ódýrara að koma að hönnunagöllum strax þarna upp á við félsins. Og vonandi hafið þið treyst eða svona treyst í skoðun ykkar á því að þetta sé gagnlegt eftir að hafa séð snæpið hérna í síðustu viku og hvað þeir eru actually að gera. Það sem sagt, markmið að kanna hvort að notandiinn geti rauninni nota hönnunin ykkar áður við fara að forrita og bara að fá eins miklar upplýsingar frá beinum notendum áður en þið farið að forrita staf. Þessar prófanir, þar þurfa ekki að vera rosalega formlegar, það samt verið þarna á glæranum með svona skrif fyrir skrif, svona nokkuð ítalegt. En það borgar sig bara að gera þetta eins og oft og þið getið á þessu stigi. Fá einhverja sem að representera hérna, notenda hópana sem þið eru búin að skilgreina núna, fá þá til að hérna, eitthvað fólk sem að eins og það fólk sem þið aldrei að fara að nota þetta til að koma og eins og hérna gerir snemma á hægtir og mjög oft. Það borgar sig. Þannig fáið þið fullt af hugmyndum og ég vissum að hérna, eins og til dæmis nýri Landsbanka, þeir eru pottið alltaf að senda svona hönnunarskjöl til businessins, þar að segja náttúrulega IT eða upplýsingatækni svið bankana eru náttúrulega stóðsvið við businessdeildinnar sem eru TQ-sviðin hjá þeim. Og það eru alltaf verið að fá fólk úr þeim til að skoða svona hannanir og kanna hvort þetta sé rétt. Það sama á við fyrirtæki eins og Advania, við erum náttúrulega vinna fyrir yfirleitt viðskiptavinni og við þurfum þá að sannfærast að við séum að smíða rétt. Stundum þá erfitt að fá alvöru enda notandana því við erum kannski bara með viðskiptavinni. Í hjóreindar eftir þegar Snæbjörn var að tala í allan tíman, þá talaði hann alltaf viðskiptavinni sem endanotendur af því að viðskiptavinni Landsbankans eru náttúrulega endanotendurinn. En svo tala hann verkkaupa, það eru þá deildirnar innan Landsbankans sem eru að kaupa þjónustu af þeim. Þannig að viðskiptavinur hjá honum var þessi viðköllum end user. Þannig eins og ég segi, þetta er ekki alltaf sömu hugtök sem fólk notar. En við muna þetta, það sem er sérst gott við low-fi prototypur er að geta hendi. Bara gera fullt af þeim, henda þeim, byrja aftur, henda þessari skjámynd, byrja aftur þessari skjámynd, hirða þessar, þú veist, allt þetta sem hægt að gera. Og stendur hérna, do not underestimate the power of getting users early on. Það alveg ofsalega mikilvægt að pæla í þessu snemma. Þess að hérna stendur að þegar þetta komið lengra, þegar hönnunin komið lengra heldur en low-fidelity, eins og til dæmis þið sáuð netbankin, þess að þá var búið að setja grafík og allt á, þá hægt að fara að gera jafnvel hugsa uppátt prófun sem í rauninni formlegri þó svo sé ekki búið að forrita meira, eða forrita neitt. En þarna var alveg komið grafík og alveg hægt að klikka á milli, sá þeir að notaði InVision appið, að hann getur hérna, gert svona hotspot og tengt á milli og það hægt að búa til verkefni og vera búin að tengja þau á milli, þó svo þetta séu bara myndir. Þannig að þetta gerir ýmislegt. En hérna, þegar við erum að meta eða þannig er á þessu glæri með sér svona skilgreind aðferð til þess að meta svona prototýpur
Það hægt að gera þetta líka ad hoc, bara að reyna að fá einhvern inn og, og reyna að gera bara eitthvað, því að eins og ég sagði, eitthvað betra en ekkert, alltaf. En skilgreiningi þarna, þegar á skilgreina hvernig á eiginlega að gera þetta, þá talað um þetta sé svona informal observation, nú þið búin að læra, það beinathugun, óbeinathugun, muni, hérna típunar af prófunum, þetta þá óformleg athugun, að hérna, þá eru yfirleitt tveir á móti einum, þá eru þess að tveir að testa, eitt sem hérna stýrir og eitt sem að taka glósur og svo eitt notandi. Það í rauninni, þarna eins og það með lófjöldeldi prototýpur, þá þarftur lengri tíma til að, til að reyna að kenna fólki hvað þetta af því það, það kannski erfitt að það að setja sig ákveðið svona mindset til þess að fara á pappis prototýpum og gera hvað. Og þið eigið í rauninni líka að kannski að nýta tíman þá og, og hvað ef við myndum gera þetta svona sem við erum ekki að gera think aloud muni. Það eru miklu, miklu formlegri prófunir sem viljum ekki skemma með neinum breytum. Þannig að við viljum hérna gera þetta svona og í rauninni á að breyta prototípunum hér í samvinnu við endanotandann. Það kannski munurinn þarna að við erum ekki að gera það þegar við förum í formlegar prófunir. Formlegar prófunir eru meira eins og við sem að gera einhverja rannsóknir og ætlum að fá almennlega niðurstöður og eitthvað slíkt án þess að vera með einhverjar hliðarbreytur sem að læða sér inn. Við viljum bara vera að kanna ákveðna breytur. En þetta ekki í rauninni beint viðtal, heldur af því það eru tveir sem að meta og við erum með prótímin fyrir framan okkur og ég búin að segja þetta, note taker is silent hérna og það eiginlega eins og ég hugsa upp á, það ekki að vera og er annað þeirra sem að þegir alveg en, en hinn má aftur móti tala í þessum. Undirbúningurinn, finna út hversu margir notendur ætla að ná í, miðað við að hafa auka tíma til að gera jafnvel endurhönnun jafnvel á staðnum og, og láta hún hafa þetta aftur sko, geti gert það, þannig allt sé tilbúið og svo þá bara að kynna, það alltaf eins og sama eins og við lærðið í hugsa upphátt, þá það sama, hérna, það þarf að kynna fyrir notandanum að þessi verið ekki að kanna hann og allt þetta dót, það svona gott að gera það og síðan þar kemur sem sagt niðurstaðan úr þessu verður sem sagt einhvers konar endurhönnun. Ok, undirbúningurinn, þetta bara nánar, hvernig þið að finna hérna fleiri notendur, þið lesi bara þetta, taka tíman fyrir þessa endurhönnun, það sagt hérna, best if evaluation and redesign is in the same week. Og af hverju það? Jú, við erum svo breysk, hérna mannlegi hugurinn á okkur, hann, hérna, það tollar ekki í haustum á okkur ókslega lengi hlutir, þannig að ef það kemur mikið í ljós, þá best að skrifa niður. Þess vegna þessi note taker, þess að sem á að taka glósurinn, þarf að vera við hliðina. Og líka þegar við sjáum notan, hann gerir einhver vitleysu og hérna, þá ef hann ekki nógu ferski minni, þá komum við ekki með nógu góðar endurbótatillögur. Þannig að við eigum alltaf að endurhanna og að skrifa skýrslur af svona niðurstöðum eða svoleiðis, hvort sem við eigum að gera í okkar verkefni, strax. Og alls ekki láta líða meir en svona 2-3 daga, því að eftir það eru drullu erfitt. Ég hef sjálf lent í því, við ætla ekki að segja ykkur hvað það glata. Ég var með alveg fullt af blöðum, var búin að taka alveg stóra svona prófun. Svo kom bara svolítið upp á, þannig ég gat ekki klára þetta og því ég var ekki að gera þetta fyrir einhverjum 10 dögum setna, reyna að klára skýrsluna sem ég átti að skila viðskiptunum. Svo byrja ég að lesa gegnum glósnar mínar og ég bara, guð minn góður, hvað var ég að meina hérna? Alveg, þú veist, maður bara, það alveg hrikalega erfitt ofta að rifja upp. Maður að glósa ekkert alveg heilu setningana, maður með stikkor þarna og eitthvað svona dót, sko. Það bara erfiðar en að segja það. Þannig að ekki lenda í því. Gerið og skrifinir á blaði endurbóta tilögurna strax. Og helst bara fara strax í hönnunum og laga það. Þannig að þetta ótrúlega mikilvægur punktur. Svo ég segi þekki af eigin skinni að það bara, það mjög erfitt ef maður ætlar að gera hitt. Það getur líka verið misjaft sko hvort að þið séu það actually að framkvæma svona prófunir fyrir viðskiptavin og hann vill fá að sjá einhverju niðurstöður og einhverju blaðið eða eitthvað slíkt eða hvort þeir eru að gera einn hugbúna eru bara að gera þetta fyrir sjálf ykkur til þess að til að finna út ok, er ég á réttri leið eða ekki þá kannski eru þið ekkert að skila einhverjum formlegum niðurstöðum og eru bara krótiðinir og blaða og bara farið og, og breyti bara strax og hvort sem þeir í hérna hugsa upp á prófunum eða svona prófunum eða öðrum prófunum fer svolítið eftir því, en þeir þurfa að skila sig formulega af ykkur til viðskiptvina, þá eins gott að hafa gert þetta rétt.
En hérna hafa allt tilbúið, prototípuna tilbúna, vera með post-it note ef þið eru að nota slíkt. Og við skulum með hana til að hengja út um allt. Ákveða hver er hvað og hvað þið vilja að notandi gerir, þið getið nota tösku eða hvað sem er. Þetta introductionin sem að þið eru búin að læra svolítið Hérna stendur hún ekki verið meir en 10-15 mínútur. Af hverju hún lengri þarna heldur hún oft í hugsa upp á? Jú, því þið eru líka aðeins að segja frá hvað er pappis prototípa. Þið eru aðeins að sína svona að þið eru kannski með bara illa tekna það myndir og þið eru aðeins að útskýra á okkur þetta og ítri hérna og fer þetta þarna eitthvað svona sko. Og hérna svo segja frá hvað þið ætli að, til þess að ætli að nota þetta og allt þetta sem er búið að gera þið lesi bara yfir þetta. Trúnaður og allt þetta dót, ég held að þetta sé ekkert sem að eitthvað sem þið skilji ekki hérna beint á glærunum. Síðan hérna, hér úr gömlu prófi frá örgla mörtu hérna. Hún segir hérna, ég vil byrja að nota frumgerina, hérna allskjámyndin og heimasíðan og hér tól fyrir lykla mús, nei, fyrir lykla borða mús og lætur nota hann að hafa blýjan til ímynda sér að hann sem músina. Þú veist, og hann leifir að skoða frumgerina í nokkra mínútur. Þar við viljum til dæmis ekki gera hugsa upp á prófum, þá leggjum við bara eitt verkefni fyrir og fólk þarf að finna út úr því strax. Þarna aftur á móti má notandi kynna sér aðeins hvað þetta er. Og svo stendur, hvernig heldur þú eigir að byrja að þú vilt borga mánaðargjaldi? Segjum að þetta hafi verið síða til dæmis, já, segjum að þetta hafi verið Reebok Fitness, það sem eru að verða að kaupa, ég veit ekki hvort þau séð þá síðu, kaupa hérna mánaðargjald og bara athuga, með við skjámyndina sem búin að tekna upp, getur notandi farið í gegnum þær. Svo user taskin, nú lærði síðast hvað eru task, hvað eru verkefni og þið sáuð nokkur hann verkefni átíu að fara á Landspítalinn þannig að þið geta auðvitað að búið til verkefni, bæði fyrir skiluverkefni og annað og svo þegar þið farið og gerir eitthvað eigið. Og hérna getur verkefni you want to pay for membership, use the website to do this. Þetta dæmi hérna bara verkefni, eða task. Við notum þó nokkra notendur. Þú veist, einn í einu, þetta er sama og hugsa upphátt, við horfum á og glósum og allt þetta. Við getum tekið svona, þú veist, klárandi eða klárandi ekki ef við viljum fá einhverja svona pínu statistík út úr þessu eða allan að nota hjá okkur til að segja okkur hvort við eigum að gera eitthvað ekki. Þú veist, hversu langan tíma. Hér dæmi user interface, þið hefur náttúrulega séð fullt af svona nú þegar. Þegar þið hérna, er að leysa verkefni notandinn, þá erum við, förum bara snöggt í gegnum þetta hérna, þú veist, þið erum að nota prototípunar, þið erum að reyna að breyta prototípunum jafnvel á meðan þetta í gangi, svo að hérna notandi sjái hvernig það fer áfram. Og þarna hægt líka, ef að, þú veist, notandi spurð, þú veist, hérna, hvað gerir þessi hérna hnappur, og þá ættu þið bara að segja, pröfaði ítá hann, og þegar hann ítir á það, þá skellir næsta blaði undir og segja, þá myndir fá þessa skjámynd. En ekki segja hann það áður, þú veist, bara að láta nýta, þú veist, þannig að hann fari, fá mér upplifun að þetta sé alvöru, sem sagt, forrit. Ekki láta hann horfa á þetta meir en 10 mínútur áður en að fer að stað, sko. Og í rauninni þetta bara segir sig sjálft hérna allt hérna og fara bara í gegnum öll aðalverkefni. Þegar þið eru þetta, muni að ég sagði eins og ég hugsa upp á prófun, af því þetta eru notendaprófunir með notendum, muni að það skiptist í tvennt prófunir með notendum og prófunir án notenda. Prófni með notendum hafa þetta vandamál, hvort sem það eru svona prófun eða formleg hugsa upp á prófun eða eitthvað, þá er þetta vandamál alltaf að það er ekki verið að prófa nema bara þau verkefni sem þið leggir fyrir. Þannig að þið þurfa að vanda svolítið til verka þegar þið búið til verkefnin og reyna að ná öllum aðalverkefnum og sleppið aukaverkefnum, bara þið verða að vera mjög viss á, líka þeir eru það hanna, hver eru aðalverkefni notanda? Þau eiga að fá mestan fókus á skjámyndunum og þau eiga að fá mestan fókus líka í prófunum. Þegar þið eru búin að ná þeim góðum, þá getið þið farið og gert svona einhver svona minniháttar verkefni og reynda að gera þau vel náttúrulega líka. En guðna bænum fókus á aðalatriðin, þið verða að vera góð í því. Þetta er svolítið svipað bara hvernig á að fara yfir gegnum sessjónuna, eins og ég segi, ég lesi bara yfir þetta. Segja nú hvað að gera næst og allt þetta, bla bla bla, when one task is finished, do the next one, þetta er alveg eins og í hinu. Og í rauninni ekkert merkilegt en þetta svo sem að segja. Þetta ætti bara að taka 10-15 mínútur þegar að vera að taka saman sko. Því jafnvel hérna, notið tækifærið og náttúrulega freyna að fá sem mest og til notanum og spyrja það einhverja spurninga, svona óformlegt viðtal, bara hvernig fannst þér þetta, mundurðu vilja borga þetta, ymdum okkur þetta var hérna,
hvernig að borga mánaðagjald. Þú veist, myndir mæla með yfir aðra, þetta eru svona hugmyndra spurningur sem þið geti nýtt ykkur þegar þið eru að reyna að fá eitthvað út, út úr hlutunum, þú veist. Ef þú geti bara lokið þremur málum í þessu fyrstu, hérna, hvað myndir þú pikka út, þannig erum við að reyna að finna og láta notanda segja ykkur hver eru alveg aðal aðalverkefnin af því að munið því að við þurfum svo ofta fasaskipta hugbúnaðagerð. Og það þýðir það að við getum ekki komið öllum verkefnum sem að kerfið á að framkoma í fyrsta fasa. Við þurfum að pikka út hvað ætlum að hafa í fyrsta fasa, segjum bara, ég hef bara 2 miljónir í budget, ég get bara gert X. Ég fæ ekki budget fyrir ná næsta ári til að gera afgangin af kerfinu, þannig að þá verði bara að vera ógislega góð að fiska út hver eru það aðalverkefnin, hvað í rauninni, hvað þörfum er nauðsynlegast að svara núna. Og við getum verið notendur að hjálpa okkur að segja hverjar eru aðal þarfirnar. Og svo framvegis. Hérna eru, næstu glærum eru svona skjöl sem hægt er að nota ef þeir það skilur svo formlega frá okkur. Hérna eru hérna, sem sagt, niðurstöðurnar, hvað það er búið að safna einhverju data. Einhverjum hugmyndum, einhverja glósu sem það skrifað, ok, hann vissi ekkert hvert hann átti að fara þarna og þessari skjámynd var þetta ómögulegt og allt svona, sko. Og þá farið í endurhönnunina, hittir teimi sem er að vinna þessu og farið í gegnum núverandi hönnun og haldið áfram. Og hér er svona fill-in form for low-fi prototyping testing, þú veist, interview definition, ég meina, þetta er kannski bara grúpuheitið, hvaða notenda hópi tilheyrir þessi notandi, hver var að vinna þessu, hver stýrði þessu, hver var að taka glósur, hvenær var þetta gert, klukkan hvað og hvað var testað, voru það allt kerfið, voru það bara ákveðna skjámyndir og svo bara glósur. Þetta er bara blað sem er gott að hafa, segjum að þið væri með risa kerfið þegar að taka alveg 50 manns eitthvað í svona prófanir, reyndar myndum maður reyndar aldrei gera það, maður tekur yfirlt. Ekki á marga, heldur bara nokkra og svo endurhannar maður tekur eftir nokkra, endurhannar, tekur nokkra, endurhannar. Þannig ítrar maður allt ferli. Hvaða hérna, gögnum er hægt að safna? Þetta er alltaf sömu gögn sem hægt er að safna, alveg saman hvaða notenda prófin þið er að gera. Þetta snýst usability definitionna frá ISO stöðlunum, að við erum að skoða þessa hluti, skilvirkni, áreiðanleika, ánægju og allt þetta. Það er tíminn og það er klikkinn og það er hægt að þú veist hvort við ljúkum verkefnum eða ekki og allt þetta sem hægt er að safna. Það er hægt að hérna, skrifa niður líka hérna, hvaða funksjónur var að nota til dæmis eins og í Word. Það er yfirleitt þrjár leiðir af öllum funksjónum. Þið getið gert bold með þið gera Ctrl B, þið getið farið upp í ribboninn og ítt á hérna, eitthvað B og svo er einhver þriði aðferð sem ég man ekki augnablikinu hver er. Og þá getur verið að jafnvel að safna gögnum hvað var oftast notað ef það voru fleiri en ein leið til að gera hlutina. Positiv og negatív, hérna bara athugasemdir frá notendum, þú veist bara ómjöfnst þetta ömulegt. Þetta fær maður oft eins og ég hugsa upp á prófun, þá fær maður oft þessi komment, bara sjálfkrafa, það er ekki að spyrja þau. Síðan er hérna, þetta er eiginlega svolítið merkilegt þetta hérna, hversu oft misskildi notandinn hérna hönnunum okkar. Og það getur verið trikki, maður er oft í vandamálum að maður sér hann gerir þetta vitlaust en maður áttar sig ekki á því af hverju er hann að gera þetta vitlaust og þar kemur bara til ykkar eigin gáfnafarsa að reyna að finna út úr því sko. Bara reyna að setja ykkur í af hverju gera hann þetta, af hverju gera allir notendur þetta en ekki ég sem ég held að myndi gera, eða þeir myndi gera og hvern á ég þá að leysa það, hvern á ég þá að sníða mér stakk eftir vexti og reyna að breyta hönnunni þannig að matsi mental modelinu sem að notandi er með í hausnum. Við erum reyndar í þessum kurs ekki að læra mikið hugamannsins, er í seinni kursum, en hérna, það er alveg, við erum takmörkum sett. Ég var í nóttahor og sjónvarpi og það var, Gunni ekki hérna, hvað heilin á okkur stundum takmarkar er hugurinn okkar eins og annan flottur, að við ekki hérna, Gunni ekki trikki það sem að var stendur svona með 5.000 kall og lætur hann detta svona milli puttun og byggði fólk að grípa. Það við séð þetta trikk. Ekki séð það? Þetta er svona breyntísar alveg, þú veist, maður tekur seðil, nú erum engan seðil á mér, maður tekur bara seðil og býður hérna, setur svona hendinu upp og sérst á einhverjum hérna og segir, ok, hérna, þú mátt eiga hérna 5.000 kall ef þú getur gripið hann og maður heldur hann svona fyrir miðju og svo sleppir maður 5.000 kallinum og það getur enginn gripið hann. Það er þá algjör lukka eða bara svona chance ef að einhver grípur hann. Það er af því að boðin frá því að þú sérð að selnum er sleppt, þannig að kemur aftur niður í hendina, það dugir til hraðin á okkur
til þess að grípa selin. Þannig þú grípur og hann farinn. Pröfið þetta. Nú getið þið nú svona fínt partytrykk hann ykkur. Ég eins og nota 1000 kall af því það alltaf einn og einn sem, sem er svo stressar og hann bara svona og grípur hann og allt sko. En hérna þetta það mjög margt í heilanum á okkur sem við þurfum að skilja þegar við erum að hanna hvað hamlar og hvað hjálpar. Við vitum að maðurinn flokkun að vera til dæmis. Ég sagði ykkur það þegar við vorum að gera menu og svo leis. Að við, ef við flokkum og flokkum og flokkum og grúppum saman og grúppum saman og grúppum saman, þá skilja notendur og við sem mannseili betur hlutina. Ok, og hérna, og svo þurfum líka skrifinu hversu oft hérna leittist notandunum af því að það getur munið varðandi user experience. Það að fólki finnist eitthvað flott og skemmtilegt getur aukið á notkunnagildi hlutana. Það snýst ekki bara að það sé frábærlega hannað með notkunnargildi eða usability huga heldur líka notandinn upplifi þetta sem flott og fínt og skemmtilegt og leysi þarfirnar hans og gera allt þetta og það er svona góð notendupplifun. En við erum semst að fókusera hérna, þá erum við langmest að fókusera á, við erum alltaf ekki komin í grafíska hönnun en eitt, þannig við erum ekki að fara að spila með hérna fagurfræði eða eitthvað slíkt, en þá erum við að fókusera á usability vandamál. Og hvað eru þá usability vandamál? Og þessi kurs snýst ógislega mikið usability vandamál. Það eru bara öll þau vandamál sem við finnum í virkni kerfisins sem að eru annarkvort í útliti eða uppbyggingu kerfisins sem að gera það að kerfi verður erfiðar að nota það og tekur meiri tíma fyrir notendur að leysa verkefnin sín og hefur þar að leiðandi neikvæð áhrif á notendur. Og þetta er í rauninni ágæti skilgreining sem hér á hvað er í rauninni usability problem. Það bara eitthvað sem truflar það að maður framkvæmi á optimal máta það sem maður þarf að gera. Og þessi usability vandamál þau geta verið af mismunandi hérna, áhættu eða mismunandi hérna, severe, hvað það áttur íslensku? Hérna? Ha? Alvarleika. Mismunandi alvarleika vandamála. Það eru sem sagt þessi þrír, maður notar yfir þessa skiptingu, mjög alvarleg vandamál, svona frekar alvarleg vandamál og svo raunni bara minniháttar vandamál. Og þetta þegar við erum að skila frá okkur gögnum úr prófunum, þá erum við yfirleitt að reyta þau þannig að það sé örugt að það sé unnið á erfiðustu vandamálunum eða alvarlegustu vandamálunum fyrst. Það eru þau sem til dæmis kom í ljós að þá voru mjög fáið notendur að klára það verkefni og klára eitthvað að þar. En þannig að við þurfum að meta hver eru alvarleg. Eins og minor problem hérna og hérna skilgreining á því, hérna stops for a short while then continues, comments on something but does not delay the user. Og þetta er svona, bara svona buggandi. Hérna er eitthvað sem er frekar alvarlegt, þú veist þá heftir þetta notandan, hann verið lengur og hann verið frekar pirraður, þú veist það has some impact on users. Og hérna eru verið serious problem, þá getur henni notandi ekki haldið áfram og getur ekki lokið verkefninu. Síðan er talað tíðni líka og tíðnin eða frequency, ég held að sé að glærum eftir þá að tala fjölda, það bara hversu margi notendur lentu í vandamálum. Þú veist, ef að það voru svona bara einn notandi af 10 gat ekki framkvæmt verkefninu, öllum hinum gekk það mjög vel, þá var svona óvíst að það sé alvöru mikið vandamál, þá kannski bara að akkurat þessi notandi, hann var bara svo eini sem gat ekki gert það og þá bara eitthvað var einhver meinlók hvað hjá honum. En ef eins og það er allir lent í því, þá er það bara klárlega ón í tönnun hjá okkur, við þurfum bara að byrja upp nýtt. Það er bara svoleiðis. Hérna, the problem is more serious if many users experienced it. Fatti? Þannig að tíðnin, hversu oft eru notendur að lenda í þessu, það sem hversu margir notendur réttar sagt, er að lenda í þessu, það hefur áhrif á hvernig við flokkum hér á milli líka. Hér eru dæmi svona niðurstöðuskýrslu. Þetta er bara, þetta er sama, bara hendi hérna inn á ensku. Það er til dæmis hérna lýsing á vandamálum sem notendur lendu í. Þetta er úr skýrslu sem að, ég held að, hún annarkort frá mér eða Mörtu. En svona er þess að bara skila, þú veist, hversu mörg alvarleg vandamál, ok, þetta teljum við séu alvarleg vandamál, það voru svona margir sem lendu í því,
Miljóns vandamál hérna, þá voru þau og þá voru svona margir sem lenti í því og minni átt að vandamál var þetta hérna hérna, finna ekki póstlista og finna ekki afstöðukort, þetta náttúrulega bara, þú veist, fárlegt engin leið til að finna ólapplausnir, þær voru kannski á vefsíni og það eru bara allir eða eitthvað veist, þannig að svona bara flokkum við og reytum og þannig bara verið að skila hráum gögnum, ekki hráum heldur að skila gögnunum hvernig var þetta hversu lendir í, við erum ekki farin að segja þarna einhverja endurbóta tillögur við erum ekki búin að segja, ok, hvernig ætlum að leysta, við erum bara að segja þetta eru vandamálin svo það þá annarkvort í höndum þeirra sem í teiminu að leysa þetta ef við vorum að, ef einhver viðskipt vorum að kaupa þetta frá okkur eða þá að við erum með verkefni líka að koma endurbóta tillögur þetta hérna, þegar maður búin að finna þessi vandamál þá þarf maður að hérna, skilja vandamálin, það það sem ég var að segja væri svolítið stundum erfitt að sjá af hverju gerðist þetta, af hverju gat enginn klárað þetta verkefni hvað er það í hönnunni minni sem að valda þessum vandamálum, þú veist og þá rosalega gott að reyna að hanna þetta aftur með notandanum, þú veist, spyrja hann hvað ef ég myndi gera svona eða hvernig myndi þú segja að það væri betra, þú veist, þannig að fáum bara nýtum tækifæri með við erum með notanda hjá okkur og fáum eins mikið upplýsingum upprónum og við getum Það ekkert nema benefit fyrir okkur. En það í rauninni þessi samvinna og svo í rauninni er hægt þegar maður búin að breyta prototípunni að ítra aftur og bara prófa aftur. Þannig að þetta nú ekkert rosalega flókið. Hérna hérna, hvernig hægt líka að setja niðurstöður í töflu. Hérna muni þessa bakgrunnsbreytur, þetta alltaf svolítið sama hérna. Það intervjú í 1 og 2 og 3 eða viðmaldi 1, 2 og 3 hérna, bakgrunnur hans hérna og svo eru spurningar sem voru lagðar fyrir líka og við erum að setja það niður. Eins og ég segi, þegar við erum að gera svona frekar óformlega þá erum kannski ekki endilega að skrifa svona vel niður, alla niðurstöður. En ef við erum að gera þetta fyrir viðskiptavin og hann vill fá niðurstöðna þá þurfum við að kunna að presentera þær og þetta eru þá aðferðna sem þið sjá á þessum glærum. Í rauninni þá erum við búin þá með þennan fyrirlestur. Þetta er sem sagt samvinna milli notenda og hönnuða og þetta er ekki rosalega formlegt, ekki mjög struktúrerað, þetta er meira svona samvinna sem við erum verið að ná þetta fram og hverju erum við að safna, jú, bara öllum usability vandamálum sem við sjáum og við ætlum að nota upplýsingarnar fyrir hönnun. Ég er að pæla í hvort þið viljið taka örstutta fríminútu núna af því að svo ætli að fara í runuritin. Eða viljið bara keyra. Fá okkur kaffi, ok, 5 mínútur.
Jæja, 5 mínútur komnar, hérna, fyrir eitthvað 1.5 viku, ég man ekki alveg nákvæmlega hvenær, þá byrjum við á runnuritum og mér tókst ekki að klára fyrirlesturinn og hérna, sagði að ég myndi koma með hann seinna og klára. Og við vorum stödd hér, vorum að fara yfir táknunina í UML, munið þetta eitt á UML-ritunum, fórum yfir hlutarit, við erum búin með það og nú þetta sequence diagram eða runnurit. Eitt af svona betri ritunum í UML að nota og við vorum að fara yfir táknunina og vorum ekki búin með að það glærurnar að fara yfir þetta þannig að við erum að halda áfram núna. Við vorum búin eins og að fara svolítið yfir þessa mynd til svona rifja upp þá þetta tengt tíma munið ég að þetta hérna, þetta einhver bútur úr hérna forritun okkar. Við erum alls ekki tekna runurit fyrir allan kóðan eða allt kerfið heldur þetta einhver svona staður í forritinu sem eitthvað pínu flóknar en aðrir og við viljum sjá ferð hluta eða objekta tilvika í gegnum hérna ferlið sem að við ætlum að skoða nánar þennan bút í kerfinu. Það eru runurit og við vorum búin að sjá hér að hérna einhver aktor við komum með að sæta rauða hérna lit á músina komið hérna aktor og það einhver föll sem ég var að kalla í og þetta eru tilvikin, objektarnir hérna þeir fara á líf og mismunandi tímamunniði, þessi voru væntanlega á lífi áður en við fórum inn í þetta ferli hér eins og verið að create eins og hérna, objekt hérna í miðjuferlinu hér ef það stærri 0 þá er þetta gert, ef það minni 0 þá er haldið áfram með þennan objekt og gert þetta hérna skilagildið fer hérna tilbaka, optional að setja það inn, en það oft þægilegt. Síðan hérna, objektið busy muniði, þegar það hérna táknað með svona kassa, það á lífi meðan að brotalínan gengur niður, en hins vegar ef það kemur X, þá búið að drepa tilvikið. Þetta eru svona stóru hlutinir í þessu, hérna recursive, og þetta í rauninni, maður les það niður bæði tímalega, þá þetta gerast sequential, þess vegna þetta sequence diagram, þess vegna í beinni röð, þá gerist þetta svona. All right, þannig að þetta í rauninni, þetta fræga runnrit. Þetta í rauninni, það nánar hérna yfir alla þessa táknun, þetta aktorinn, sagði ykkur líka í sumum tólum, þá ekki svona spýtukall, þá verðið bara að nota í rauninni svona box og hafa það hérna fyrir ofan til að tákna aktorinn. Hann sá sem að hérna, hefur ferlið eða hefur hérna, já, ferlið sem við ætlum að fara að lýsa og hann alltaf lengst til vinstri í hérna áritinu. Já, hérna stendur auðvitað þetta ekki available. Svo þessi fræga líflína. Hún sýnir hversu lengi klassinstans er á lífi, hérna niður. Hún byrjar alltaf hérna undir boxinu og getur farið allalið niður nema ef að honum eitt hérna með x-i. Þetta nú ekki rosalega flókið. Hérna nánar active objects, veist, hérna, hann getur verið í active state, það að hann að gera eitthvað, til dæmis að bíða eftir svari.
og það þá táknað svona og það byrjar ævinlega aðeins, oft aðeins neðar, hérna, hérna hann inactive, waiting for a message, ekki rugla sig saman við messages í Windows 32 hann sem við höfum talað áður, hérna er hann inactive, svo fer hann að gera eitthvað, það einhver búinn að kalla hérna og hann active doing something and or waiting for a reply, hérna. Þegar hann inactive, þá eins og stendur hann simply waiting for someone to ask them to do something, þú veist, tilvíkjara á lífi, en það hefur enginn beðað en það að gera neitt. En það var kannski kom ofar úr forritun okkar og var búið að vera að gera fullt, en bara þegar við komum inn í þetta ferli, þá þetta tilvík en það til, en það ekki að gera neitt. Það það inactive. Já. Hvernig getur gert grein fyrir því að Já, þú myndir bara sjá það í raunin í kóðanum, þú veist. Af því að þú verðumast ekki að tekna heilt kerfi, heldur ert að hoppa inn í einhvern stað í kerfinu og þú gætir hafa verið til dæmis sem að það væri að lýsa shopping hérna kart eða eitthvað skilur og verið að búa til hérna notandi sem að kaupa. Kannski verður þessi notandi búin að vera að gera fullt annað í kerfinu en það tilvikur ennþá til. Svo fer hann bara að gera þetta. Skilur þú? Og svo sérðu afganginu og spurður líka þegar ef það verður til í miðritinu, það náttúrulega sýnt hér. Þá ertu að búa til create hérna. Og Nei, það þarf ekki að vera að hún sé lifandi á síðunni ef að það var spurning hvort að ef að var einhver karfa hvort að hérna, hún væri lifandi á síðunni þegar kemur inn í þetta. Nei, kannski var þessi notandi sem áttu að nota þarna, hann var aldrei búinn að stofna körfu á sig. Já, ef hún til staðar. Ef hún til staðar, já, en það kannski ekki tilvik fyrir nákvæmlega þennan notandi af körfunni. Má veit það ekki. Það fer eftir hvernig kóðar það. Það er það sem að þessi ritur ég vildi að gera, þau eru að hjálpa okkur sem kóðurum að skoða sko ég að gera þetta rétt, þú veist, kannski mitt sé ég þá, heyrðu hvaða rugl þið, ég þarf ekki vera að búa til nýtt tilvik, það þegar til tilvik, skilju, þá geti ég fara að sjá svona hluti með þegar ég að gera ritin og áttam á betur kóðanum sko. Svaraði þér. Já, ok, cool. Já, síðan hérna þegar aktorinn búinn að gera hlutina, hann búinn þá að skila tilbaka, þá verður hann bara inactive aftur, þangað til að tilvikinu eitt. Mér skilst á þeim sem forrita mikið að tilvikun sé nú ekkert alltaf eitt, sko, hvort þið en það kemur fyrir. Og það hef ég frá Daniel, hann sagði að það væri sem sagt tilvikum með stundum eitt og stundum meir, þeim hreinlega bara ekki eitt. I don't know why. Þið getur spurt einhvern forritara betur á því. Hérna sem sagt tilviki eitt og þá kemur alveg X. En meina auðvitað viljum alltaf í forritunina væntanlega taka til líka eftir okkur allt það. En þetta bara sýnt með svörtum krossi hérna vendan. Munið í þá það táknunin eða notationin hvernig hún nákvæmlega sem skiptir ótrúlega miklu máli. Og hvernig verði prófuð úr þessu, þá ég örugglega meira og minna spyrja ykkur að fá rétta táknun fram. Af því að ég ekki að kenna ykkur forritun, held ég að kenna ykkur að lýsa forritunni í þessum kursi. Þannig að táknunin skiptir öllu máli. Læriði táknunina vel. Notation í sérhverju riti. Þegar object er created, eins og þið sá hér, hérna create, þá samkvæmt bókinni, þá á maður að vera með svona gogga hérna og gera create. Hins vegar að þið sjá myndina sem ég tók úr annari bók, þá það ekki táknun nákvæmlega eins. Það af því að eins og aðrar aðferðafræði það til 1.1, þetta eins og bara stýrikerfi hérna eða .net eitthvað. Og þá hefur stundum breyst táknuninu, hún aðeins misjöfn á milli bóka. En svo lengi sem þið notið það sem þið séð þessum kursi, þá það fæn. Og í rauninni það sem sérstætt þegar við kreitum object er að þá dettu kassin, hann staðsettur sig í ritinu það sem hann kreitar. Þannig að það væri vill að við myndum setja hann hér, ef hann var ekki til fyrir hann hérna. Skiljið, þannig að við getum lesa úr ritinu, að þessi object hann ekki til fyrir hérna þegar þegar búið þetta mikið af ferlinu og það skiptir miklu máli. Ég var með hérna create og ég fer hérna yfir
og hvað stendur eitthvað meira býtur nú við? Já. Hluturinn venjulega ekki venjulega kreatar af því að það einhver annar hlutur að biðja það. Og þá það hérna. Þessi object hann að hann í sjálfu sér í kóðanum og býr hann til new object af þessum og þá að tákna svona. Objektar sem sagt það hægt að hérna kategorísera þessa líflínu í fjóra hluti. Þúst þetta þeir eru svo sem búin að sjá deila núna. Þúst object exists the whole operation, hluturinn til allan tíman. Það var til áður en við komum inn í ritið og hann heldur áfram að vera til þó svo að ritinu eða þessum bút sem við erum að skoða sé lokið. Það getur vel verið að objektin sé áfram til og jafnvel út allt forritið. Hérna getur hann verið kreatæður á hérna, meðan einhver aðgerðir í gangi og mun verða til á meðan að við erum að keyra þetta forrit og við sjáum hérna þessi kreatæður hér, núna er hins vegar eitt hérna þannig að hann hélt ekki áfram að vera á lífi út og ekki þessi heldur sem var líka kreatæður hérna væntanlega þannig að þetta svolítið misjaft og síðan hérna object, hann á lífi þegar við komum inn en hún eitt í þessu ferli sem við erum að skoða og hérna honum bæði eitt og bæði búin til instansiétaður og eitt á meðan þetta í gangi þannig að þetta þessi fjögur state það segir sem eiginlega sjálft að þetta sé mögulegt hér eru svo messaging sem fara á milli það skilgreint með þessari ör þetta nánar og hér eitt tilvik að kalla á annað tilvik og þetta hérna Þessi funksjón getur verið hérna í þessum hérna klassa skóla, hérna void school do stuff og hérna janitor swipe floor og þá biður hérna skólin þennan að fara að hérna swipa flórið og það sem oft að bætast á næstu glærum auðvitað þá hvað mætti að gerast hér til dæmis. Hvað fer þessi hlutur að gera þegar að búa kalla í hann? Akkurat og hann verður þá busy eða ekki. Þannig að það vantar þau inn á þessa glæru og hér kemur svona ja, neða, líflínan hér en táknunin að hún sé upptekin þessi hérna kassi. Þannig að hann koma kassi hér af því það búið að kalla hann og hann að fara að gera þetta, framkvæma það. Hérna, when a message is sent, the caller doesn't wait for an answer. The function could be asynchronous eða ósamfasa held ég að sé á íslensku. Eða þá að það gefur ekki hérna, neitt tilbaka, þannig að skilagildið tómt. Og þetta eiginlega gert með brotinni línu, af hverju það ekki sýnt hérna? Hérna tilbaka, kemur skilagildið svona tilbaka í raunni. Ég held að sé ekki nýtt á þessu. Jú, hérna verið að tala hérna. The call itself is represented with a black closed arrowhead. Ef við skoðum bókina, já, og það kannski segja ykkur að bókin ykkar, þá runuritum gerð alveg rosalega góð skil. Það ef þið lesi bókina, þá fáið þið mjög góða tilfinningu fyrir þessu. Þannig að ég myndi ráleika ykkur að ef það engtjum að þetta kikið bókina, þá það varandi þessi rit. Hins vegar, þá bókin ekki að gera þessa hérna, skilgreining á milli tegunda af hérna, örva, hvort þessu lokaði opin, eins og stendur á þessari glæru. Þegar það hérna, the call itself is represented with black closed arrowhead, þegar það verið að kalla og þá hérna þessi átt, en svo tilbaka þá það open arrowhead. Ég held mér sé að sko, á þessari mynd, þá sjáu þá það hérna closed arrowhead, sjáu þið hérna. Eins og stendur í glærunni, meðan að það opið hérna á leiðin tilbaka, skilagildi hérna, fyrir hingað, kallið kemur hér, svört og closed arrowhead og kallið fyrir tilbaka og open arrowhead. Í bókinni þetta ekki svona heldur, bara open arrowhead í báðar áttir. Það þetta, þessi leiðindi með þessi rit, það ekki, ber ekki öllum bókum alltaf saman og svo það líka að það var útgefið frá ráðinu sem að sér muml að breyta hlutum. En allavega það stendur hérna, note the book doesn't make the decision between the arrowheads en hérna. The reply may be optional in a diagram, it can be assumed that the object will return control to the caller when it becomes inactive. Það sem við erum að segja hér að þetta hérna, það optional að setja þetta return call inn á ritið. Það getur flagt ritið og gert það ómögulegt, en ég sjálfur finnst það nú bara þægilegra og segi bara
það auðveldar að reka sig til bakhalda og fer ég bara hérna, ok, þetta gerir sig fyrir hingað með því að skoða hérna skilagilda hérna línuna. En öll umrit og öll svona rit, þau tilgangur þeirra að koma svo svona visuált niður á blað svo að við áttum okkur betur á hlutunum. Ef að ritin hjá okkur fara að verða það flókin að ég þarf bara klukkutíma til að lesa úr þeim eða eitthvað eða þá að þá tilgangurinn horfin. Þannig að ef við erum farin að gera humongous rit þá erum að klippa þeim niður og skipta þeim út eða þá að forritin hjá okkur bara að ná flókin eða eitthvað. Þannig að öll rit, eins og ég segi, ef þau eru farin að verða það stór og flókin og viðamikil og þú ert að fara að prenta þetta út á hérna, fjórum prenturum og klippa og líma saman blöðin, þá er það að gera eitthvað rangt. Þú veist, ritin að hjálpa okkur við geta gláft á þetta í 30 sekundur, eina mínútu og skili hvað þetta er. Þetta er til að hjálpa okkur, ekki til að gera lífi flóknara. En hérna, og hérna fara tilbaka. Hérna note replier is optional, hérna fer ég að kalla, hann verður busy sem hún segja vanta inn á hérna tekninguna, fer tilbaka og þetta hérna swipe floor. Þetta gæti líka verið, þú veist, hérna swipe one, þú veist, að bara skopa gólf einu sinni, þá kemur svona, þú veist, lúpa eða eitthvað slíft hérna á. Það þetta tákna reynda lúpur svona og líka er inn á annan hátt. Og hérna stendur hérna sometimes an object we call a method defined in the same class. Og hérna þá kemur það að vera busy ofan á busy. Og svo eru þessar hérna sem eru í rauninni kannski aðeins flóknari. Ég ætla að fara í það rétt eftir. Ég var nefnilega hugsa að teikna hérna. Ég var með smá hérna, kóðabút hérna. Segjum að við séum með tvo klasa, við erum með klasan skóla og klasan student, school og student og ég ætla að búa til tilvik af studentinn í þessum klasa, nú eru þið búin að læra forritun og skilja þetta örugglega betur en ég þannig að hérna ég meina public, hérna ef allt public svo það sjáast hérna, er með hérna void do stuff, the student, hérna student s og do stuff og hvernig myndi ég þá teikna þetta hérna ef ég væri að hérna búa til klasarit nei, runurit, sorry Ok, nú veit þið hjálpa mig. Hvað þarf ég að byrja að teikna? Jú, að fara eftir því hvað er að kalla á þetta. En hvenær, hérna, segjum að ég þurfi bara að búta til núna. Við skulum bara basic grid, bara hvernig ég fer. Þá þarf ég að búta til hvað? Aktora þegi. Þannig byrja að búta til einhvern... Já, ég ætla að afsakil inn að teikna hæfilega mína. Þeir eru ekki mjög miklir. Já, ég var nefnir sem búin að stilla dán og glimti svo að vera penni. Ok, og það kemur í rauninni hérna bara lína þegi niður úr honum og svo er hann aktífur einhverjum tímupunkti þegi, eins og sé pissa, mjög smart. Hvar er nú hérna strókleðina? Er þetta strókleður? Nei. Þetta hérna? Nei. Nei, ég bara tekna tökna. Klikka betur. Nú búin klikka 100 sinnum. Fer alltaf tilbaka, já. Heyrðu, pælum ekki dýði. Þetta var svona, auðvitaði þá þessi hérna lína dotta að hún ættir alltaf ekki að sjást af því að byssi á að vera fyrir ofan. Allir samanlega því. Ok, svo fer ég að tekna hérna Það eru tveir klasar hérna sem þeir hafi verið báðið til. Við erum með þessa fínu teikningu hérna. Og það hérna instans. Og þetta hérna skúl. Það mjög illa teiknað. Og hvað hétt hinn? Hinn hétt student. Og hérna student. Bara svo þetta sé svona teiknað. Og síðan ætla ég að fara hérna. Nú er tekin færi breytinu hérna. Studentas, þannig að ég þarf að segjum að ég sem búin að instansi þetta studentin, þetta er ekkert það vanta fullt í þetta forrið til þess að þetta sé virt en bara til að sýna ykkur, þá erum að kalla í rauninni í hérna, þetta hérna, do stuff þannig að í rauninni þá fer þessi hérna og hann segir hérna do stuff with student, ekki?
Og það kemur hérna niður úr, hérna var einhver líflína og hann fer að vera busy hérna, ekki? Einhver tíma og hérna ör. Rosalega smart teikna hjá mér. Ok. Svo fer, þá, þegar ég komin, þá ég búin að teikna þetta hérna fallið, ekki? Hann þarf að nota tilvika á sem hérna klasa sem student S. Og hann kallar, og svo fer student S, fer þessi klasi hérna S-ið hérna, sem tilvikað ekki. Hann fer og kallar í student og byrður hann að gera þetta hérna, og hérna student. Þannig að þá förum við hingað í þennan hér og köllum á dústöf. Það er sem sagt þessi hérna breyta, hér. Þetta Og þá ég komin með hér. Og hérna kom ör. Og maður yfirleitt þetta tákn um þannig, þó að sínum göllum myndunum að það yfirleitt aðeins bil hérna fyrir ofan áður en ég fer að gera aðgerðina. Svo fer ég bara að skila tilbaka það ekki og þá myndi ég tekna dottaða línu þarna niður það ekki. Fer hérna, dun, og ég búin að skila tilbaka. Og þá ég búin með þetta og þá myndi ég bara tekna skilagildi hérna yfir líka. Sérst hérna. Sjáuði þið, þið sjáum þetta treyfinguna hjá mér hana. Tekna hérna yfir. En segjum að sé meira hérna, segjum að sé hérna væri viðbót hérna bara as do some more stuff. Eða ekki, og hérna væri þá til hér væri til má sé að lyfti svo aðeins upp hérna void do some more stuff, fatti væri þetta svona og þá varum við bara komin í það hér að tekna aftur og þá þessi aftur að byggja með eitthvað meira og þá líflína hérna og hann aftur busy eða jafnvel var busy jafnvel allan tíman, hvernig sem við myndum tákna það Já, nú vont að vita ekki hvernig ég hérna, strók út og þá hann bara hérna líflín á milli og þá hann að kalla aftur hérna fyrir ekki að heilína og aftur busy do more stuff en ekki skrifað allt út og skila tilbaka og þannig erum við bara tánda og svo fara hann hérna tilbaka og þetta verðum það lengra hérna niður og svona svona erum við bara teiknenda með hvernig kóðin þannig að þetta bara línulegt bara hvernig, ok, ég fer fyrst í þetta fall svo fer ég í þetta fall fattið, þannig að þetta ósköp þetta af öllum rítum þá þetta tiltölulega logist Þetta eiginlega algjör bara sequential logic, bara runuleg logic sem við erum að skrifa hana niður eftir hvernig föllin okkar lít út, hvað við erum að kalla í hvenar og allt það. En við, hérna, það er samt, þegar ég talaði við strákana niður í vinnu og spurði á hana, ég hafði sagt ykkur að þeir sem sagt, bara spurði umrit og svona dót og þeir notaði jú klasaritin stundum og tekna þau, og, en þeir töldu ég vel að þetta væri ritið sem væri, sem sagt, gæfi þeim mest það sem mest þyrfti á að halda og væri svona hérna, sniðugust í rauninni, vildu þeir meina en jafnfram þau rit sem eru kannski eitthvað flóknust og ekki af því að táknunum sé flókin eitthvað það bara af því að þegar þú grípur til þess að gera svona rit þá ertu að skoða einhvern ógísla flókin stað, fattiði mig það það sem kannski flóki við þau af því að þú ferð og grípur í svona rit þegar þú lentur í pínu vandræðum, að finna út úr hlutunum og þá fer hann að tekna það niður og þá bara þetta allt í einhverju messi fyrir, áður en þú byrjar að gera ritin. Og þannig að ritin hjálpaði síðan við kannski að klíra úr messinu, bara að leysa aðeins úr öllu þessu sulli sem er búið að vera að gera. Og það náttúrulega það sem að gerir það verkum að okkur sem mannverum finnst oft þægilega að fá hlutina á svona sjónrænan máta og eins og segi þessi rit hjálpa til við það. Þið eigið eftir í einhverjum skilaverkunum að hérna ekki bara í þessum kursi að þurfa að gera klasarit og jafnvel einhverjunu rit og jafnvel eitthvað dót sko en svona þegar þið farið að vinna þá spá ég frekar að þið notið svona rit til þess að hjálpa ykkur sjálfum til þess að átt ykkur á aðstæðum og komast betur í gegnum hlutina. Það getur verið gott að æfa sig á svona ritum með því að hérna, fara bara gegnum eitthvað sem þau eru búin að forrita og prufa að gera runurit til þess að bara fá þetta betur í svona fingurnir á okkur, að geta verið fljót að gera þetta
og ég ætla að hafa semst eitt dagmyndtíma verkefni að búa til eitt svona runnurit. Þannig að hérna, ég fái smá þjálfun í því. En ef við höldum áfram með glærurnar, við farum alveg að vera búnar. Já, þá þessi hérna box sem hægt að setja inn á, þetta táknun samkvæmt hérna, sem sagt, hvað heitir það, sequence diagramin samkvæmt umli. Mér finnst þetta pínu flækjætt á að vera til einfalda, mér finnst að ég vil bara flækjætt til að tákna svona alls konar búljangildi eða vællúpur eða einhvers konar lúpur af einhverju tegund, if else statement og svo leiðist út. Og þá í staðan fyrir að vera endurtak eitthvað sko, þá hægt að setja svona kassa utanum. Hérna stendur, þetta orð stendur fyrir held ég optional, þú veist, ef active er true, þá keyrur það sem er hérna fyrir innan, annars ferðu og keyrur áfram, ef þetta væri partur af miklu stærra riti, keyrur bara áfram það sem er annars staðar. Það eru notaðið svona hotklóvar hérna til þess að setja inn skilirinn. Þetta er hérna is active ef það jafnt og true, þá þetta hérna fyrir ofan aðgerðina. Aðgerðin þarf að vera true til þess að fara á keyri og starti þessu tilviki í busy state hér. Og það er hægt að geta staðið inn í líka til dæmis loop, af því að eins og þið eru vandilega búin að læra að ef við gerum loopu þá þarf allavega að kera einu sinni gegnum hana þekki. Þannig að hérna, það er hægt að tákna líka loopur svona og þá innan brackets fyrir eru þá veist, hversu oft þarf að fara gegnum hana ef eitthvað er svona þá svona, veist, allt þetta sem við erum að gera í forritun. Nei, við lesum aðeins í gegnum það því að þetta kannski finnst mér svona kannski pínu flóknasta. An operation may have a guard which defines under what circumstances it gets called is basically the same as an if statement. Og þeir eru búin að læra það, ekki? If og loopur og... Er það ekki? Alveg full í því, það ekki alltaf. Hún er svolítið grunnur að kunna það í forritun. Nú skilum við bara að fara að gera eitthvað annað. Og þetta eru kallaðar interaction frame, þetta hérna. Interaction frame eða samskiptarammi sem við settur utanum. Og it specifies the scope of the if statement eða loopunar og það sem scopeið bara hérna innan. Ef það ekki aktiv þá erum við ekki að keyra þetta hérna heldur bara það sem fyrir utan á þessum ritum. Control flow may be different depending on the outcome of the if statement. En það vandamál með þetta hérna, ef það mikið af svona innan hjá okkur, þá þetta orðið bara ein leið til að flækja ritin og þau fara að verða ólesanleg. Og þá tilgangurinn horfin. Þannig að pössum okkur á því að ef við erum að gera það sem mikið á svona inni, þá frekar að gera fleiri diagram. Hérna eru loopurnar, alveg eins, sometimes we need to show that the loop will execute. Það hérna síða hérna bakvið sem að hérna, get ég ekki smelt á hana? Já, kunni að slökkva því? Hann búin að slökkva því. Mun ég fara fram á að sýna lúpur og uppsetningar? Það gæti alveg komið á að prófi. Það gæti alveg komið í dæmtímverkefni, já. Þið þurfum að vita hvernig á að tákna þetta. Það bara svo leis. Allt sem ég búin að segja henni í kursinum fer ég fram á að kunnið. Frekar. Nei, ég sagði ekki vel endilega ónauðsilegt heldur, sagði ég ef það komið margar svona inn á ritið. Þá ritið orðið svolítið bara rugl, sko. En þú veist, ein svona er alltaf fína og skilur það mér, ég er með mynda því eftir. Það er engin vandað að skilja það, sko. Mér þægilegt. Hérna er... Dæmi svona lúpu, fór indi eftir 0 og ef það minn en 10 þá keyrur ég plus og þannig að þetta geti verið, þú veist, að hann sópar einu sinni og sópar tvisvar, sópar þrisvar, sópar fjórum sinni, hvað sem hann gerir og hérna þarf þá, til hvenær keyrir þessi lúpa? Hún keyrir einu sinni í gegn og hækkar upp í 1, þannig að þú veist, hún heldur bara endalist áfram ekki annars, Guð mig góður, ég er það svo landsýni forritaði að ekki hlusta með þér að tala um forritun. Keiri tíu sinnum. Já, meðan það er minna tíu, rétt. Há rétt. Það er hérna, það eru önnur rit sem að heita
System Sequence Diagrams. Þau eru í bókinni. Ég vil að ég viti muninn á þeim, en ég ætla ekki að kenna ykkur samt System Sequence Diagrams. En við erum, og alls ekki ruglusu saman við Sequence Diagrams. Þannig eru tvö. Það System Sequence Diagrams og svo Sequence Diagrams. Sýningum munir rétt á eftir. En þá hægt að tákna lúpur í System Sequence Diagram með asterix eða stjörnu fyrir framan og þá segir að þessi, þetta hérna fall, það lúpufall. Og það hægt að tákna það bara hér fyrir ofan stjarnar swipe floor. En í þessu hérna, í Sequence Diagramum eins og eru skilgreind í bókinni og í flestum bókum þá lúpa táknuð sér svona. En hérna eru nokkur rit, það fara yfir hérna. Tíminn búinn fyrir 5 mínútur yfir, ekki? Þetta þetta System Sequence Diagram og þarna sjáum við muninn á þeim og Sequence Diagrams. Það System Sequence Diagrams, þau sýna bara interaktsjóna milli notandans og kerfisins en ekki hvað gerist fyrir innan í kerfinu. Þannig að hérna sjáum við bara eitt dæmi og það bara kerfið, hvað gerist hér ekki táknað á þessum System Sequence Diagrams en það aftur á móti það sem að Sequence Diagram sýnir hvað gerist hér. Þannig að þetta hérna, þetta bara beint úr bókinni þessi mynd. System Sequence Diagram for the Fill Shopping Cart Use Case. Þetta fyrir use case-ið að setja í körfu. Þá kemur customerinn, hann gerir add item to chart. Hann þarf að einhverja færi breyta sem fylgja með promo number, vörunúmer, size og quantity sem þetta sé að panta ból eða eitthvað svo leis og hann býður systemi að gera það systemi skila tilbaka, lýsingu, verði og öðru verði eða tilbúsverði eitthvað slíkt til notandans notandir gerir þá og hérna kemur stjörnumerkingin hann kemur add accessory to chart hann setur vöruna í körfuna og hann getur sett vöruna oft í körfuna hann setur þetta með þessum færibreytum til kerfisins. Við veitum ekkert samkvæmt System Sequence Diagram hvað gerist hér, en hann skila þessu tilbaka til notanda. Þannig að þarna og ef ég byð ykkur Sequence Diagram, þá megið ekki gera þetta rit. Þetta System Sequence Diagram. SST rit og hitt Sequence. Náðu þessu mun. Takk ég. Hér kemur úr bókinni líka. Þetta sem sagt first cut sequence diagram for the fill shopping cart use case. Af hverju stendur first cut? Geti ímynda okkur af hverju? Já, ekki alveg. Nei, vantar ekki meira í það. Þetta fyrsta draft, já. First cut bara fyrsta ítrun af þessu ritri. Öll þessi rit náttúrulega afsaki breytast alveg endalaust í meðförum þegar við erum að forrita. Fatti. Og það einmitt tilgangur með þeim. Við erum átt okkur á flækjustíginu og erum jafnvel þá að nota til þess að einfalda hlutin eða að finna út að það vantar eitthvað því að forrit mitt ekki að ganga upp, það einhver vill einhver staðar. Þá geti verið ógeðslega sniðugt að teikna upp svona rit. Þá sér maður oft, heyrðu, já, ok, ég gleymdi þessu. Það verður náttúrulega að gera þetta til þess að þetta geti fara af stað eða eitthvað slíkt. Ef við förum aðeins í gegnum þetta hérna, þetta í rauninni, hérna sáum við lúpu hérna fyrir neðan, loop for all items hérna, segjum við þið. Það bara eitt teiknað á þetta hérna. Af því ég spurði hvort að mætti sleppa í. En hérna, förum aðeins í gegnum, hérna aktorinn, customer hérna, hann gerir add item to chart með þessum færibreytum í, tjú, hann kallar á karthandlirinn og karthandlirinn gerist busy. Hann var til þegar ekki áður en við fórum inn í þetta ferli. Customer var líka til og product item var líka til. Í sjálfu sér finnst ykkur það ekki alveg make a sense. Þetta var þegar til í forritinu af því að veist, ég þarf ekki alltaf að vera að búa til klasin customer eða eitthvað tilvik, ég get verið þetta, hann getur verið að hafa verið búin að gera eitthvað fullt öðrum hlutum sko. En svo bara ég að bara þetta ferli að setja í körfu. Og svo kemur hann hérna first item. Þegar hann setur fyrsta sinn í körfu, þá þarf ég að biðja customerinn, ég þarf að búa til körfu á þennan customer. Þannig ég þarf að kalla þá í create chart hérna,
launch og create online cart. Búa til hérna, shopping körfuna hérna. En það bara þegar ég gerði í fyrsta sinn og hann skila hérna tilbaka. Svo fer hann hérna add item to cart, hérna hann að gera, bara setja fleiri í, þá notar hann náttúrulega körfuna sem þegar til hérna, sem var búið að kreita fyrir þennan tiltekna notanda, dugg, fer hérna, og það karthandlirinn sem að gera öll þessi köll, flest öll hérna, og hann segir, ok, settu núna þá næstu item líka í körfuna, og ég fer og líka í rauninni þetta, ekki næstu item heldur öll item, líka fyrsta item, hérna bara, það þarf að gera þetta áður en leið og fyrsta item sett í, búið til körfuna, fyrstu hverju ekki make a sense forutunlega. Það var mástu þá komu busy svona ofan á busy. Mástu það var einnig glærunni. Svona. Já, það þetta hérna. Hérna, ok, hérna hann búin að setja í kalla í þessa körfu sem var bara búin til hér og þessum tímapunkti í þessu riti. Það verður busy hérna fyrir að setja þetta allt í og þá þarf hann að fara og tala við, ok, það einhver hérna einhverjar produktur hérna ofan í, þannig að ég þarf að fara hérna og ég þarf að ná í verðið og ég fæ verðið úr þessu tilviki, ég þarf að fara ná í lýsinguna og ég fæ lýsinguna úr product iteminu hérna og ég þarf að tjekka hvort það séu birðir til, veist. Þetta allt sem við könnumst alveg við þurfum að forrita, veist. Ok, ennþá til þessar fimm bækur sem áttu að vera til en, og ég að panta fimm, þú veist, og þá þarf ég að fara og kalla í þetta og tjekka hvort það sé ennþá inventory, hvort það séu birðir ennþá til fyrir þessu og svo ekki finn ég búin að gera allt þetta, þá getur fara að skila tilbaka og skila tilbaka og skila tilbaka þannig að notandinn komi með til körfuna. Já. Af hverju þurfa? Þeir, manstu það sagt að þessi hérna sé optional og það bara einhver void föll eða eitthvað, ég veit ekki, það hérna, maður þarf ekki að tekna það inn á og ég held að ástæðan sé kannski bara til þess að flæki ekki ritið í raunni. Jú, en þeir náttúrulega kannski eru að skila þeim samt tilbaka, sko. Þannig. En þið geti farið í gegnum þetta mynd og bókinu og það farið bara lið fyrir lið í bókinu hvað að gera þarna. Þannig að kíkið á bókina til að ná þessu alveg nánar. Og hér hérna lúpað for all items þá þetta gert og þetta í rauninni eiginlega mestu leiti bara þessi hérna partur. Sjá hann endur tekin hérna og lúpað, þá getur gert þetta 100 sinnum. Svona þetta táknað í rauninni. Væri alveg hægt að tekna lúpuna hérna utanum líka, sko. En þetta eins og bókin að skilgreina að setja í hérna shopping cart og já, allavega fyrir mér að lesa úr þessu sem af því að við hjá mér gerum ókslega mikið af vefverslunum, þannig að hérna, þá finnst mér þetta ferli make alveg fullkomlega sense. Ég veit ekki hvernig ykkur líður, en eins og ég var að segja ykkur á hann, þá finnst mér allavega svona sequence diagrama því að þau eru raunuleg, það að segja í sequence, bara röð fyrir röð fyrir röð, þá eru þau svolítið mikið logísk. Þannig að ef að við erum að lenda í vandamálum með að logikinn eitthvað brotin, þá getum við gripið til að tekna svona rit og fundið út hvar logikinn að brotna hjá okkur í ferlinu. Við sjáum það þá oft þarna að ég gleymdi einhverju hér eða gleymdi að gera þetta í fyrsta sinn eða eitthvað svona dót sem við sjáum. Auðvitað þetta náttúrulega tiltölulega einfalt en þið geti verið að forrita bara ansi flókna hluti. Það ekkert öll forritun einföld. Syntaxin einfaldur. Þið læri hann bara á fyrstu önn eða fyrsta ári. Að læra syntaxin í forritun. Hvernig tákna ég vallúpu í C++? Hvernig tákna ég vallúpu í Java? Hvernig tákna ég vallúpu í hérna C#? Þú veist þannig að það táknunin bara Þið læri hana tiltölulega fljótt. Svo það logikinn. Hvernig forrita ég? Það það sem þið þurfa að vera klári. Það logik. Hvað gerist fyrst og hvað gerist svo og hvernig. Syntaxin í forritunarmálunum, þið bara gerir debug og að finna það leið fyrir ykkur. Þetta ekki mikið flóki í dag, sko. Þannig að hérna, það logikinn sem þurfa að vera klára á. Ekki allir sammála því? Hérna annar rit. Hérna sko, já, gleymd að segja ykkur þetta. Það hægt að gera þessi rit fyrir alla leigirna. Munið við vorum að tala þryggjalega hönnun, högun. Það væri, hérna,
user interface lagið, virknilagið eða business layerin og data layerin. Við getum teiknað svona rit fyrir sérhvert layer og hérna sérst með data access layerin. Þá búið að bæta hérna við einhverju dóti sem var ekki hinu sem var framan að vera þetta cirka svona svipað en hérna samt verið að tala um og þetta hvað að gerast hérna í data access layerinu hérna. Gagnagrunnsleirinu. Við getum líka teiknað svona rit fyrir interfaceið, fyrir bara hvaða gluggar vera að tala í af því að það náttúrulega til tilvik af gluggum líka, eins og til dæmis í gluggaforritun og við getum verið bara að teikna svona rit fyrir gluggana sem að birtast og svo leis. Og líka fyrir virknilagið sem nú algengast að sjá þetta má segja í sjálfu sér að sé enna, partur á entity klausunum og við erum að skoða hvernig þeir fara á milli hérna, munið að entity klausunum stóðu svona aðstil hliðar. Má segja að þetta sé að lýsa svolítið því og í raunni virkni leirinu. Þannig að þetta allt sem að skiptir svona svolítið máli. Nú ég akkurat búið með þennan fyrirlestur. Þannig að það sem ég kannski geri núna til að nýta tíman. Svona skemmtilegu kennari sem leifu ykkur samt ekki að hérna fara út. Þetta nú ég það ná bara í fyrirlestur sem við ætlum að byrja á miðvikudaginn. Hver er munurinn á því þegar maður setur X þegar líflínan endar eða þegar líflínan heldur bara áfram niður og sem dotted line? Hún hefði raunin ekki átt að gera það. Gerði hún það? Hún á að vera táknu niður úr ef aðra en þá lífi. Já, hérna. Já. Nú ég bara ekki kláraði. Sett ég bara ykkar hendur að lesa bókina og koma með svari fyrir mér næsta tíma. Hvernig lýstu ykkur á það? Ég ekki kláraði. Ég hefði haldið að alltaf að fara gegn dotted línan, alveg. Hvar ertu? Já, og fer ekki tilbaka sem vorum að spyrja máðan eða ekki. Ég verið að segja að það örugglega bara til að flæki ekki ritið. Við sýnist eiginlega að það eru örf á skilagildi hérna þess að það hérna að setja tilbaka. Já, ef við gleymum örf tilbaka, þá þetta ekki að við segja við bara að það er á mynd og til dæmis að prófi fyrir neðan, kaus að sýna ekki skilagildi, þá já. Ég vil fá að vita að það var meðvituð ákvörðun. Ég mun ekki taka það gilt öðruvísi. Svarar þetta spurningunni? Já, fyrir ykkur sem eru heima þá var spurt semst hvað ef ég bara kem pró og ég geri ekki skilagild tilbaka, þá get ég ekki fengið mínus fyrir það og ég að mótmæla því. Ekki nema tiltækir að þú hefur kosið að gera það svona. Sama á við allt í prófi. Segið af hverju þið kusuð að gera það ekki. Eins og þið eins og use case-unum, ef þið fyllið einhver dálkin ekki inn, þá segið þið af hverju ekki. Eða not available, eitthvað slíkt. Heyrðu, bitur, hvað var ég að gera? Já, ég ætlaði að ná í fyrirlesturinn. Ég er búin að henda honum, ég er búin að henda honum hérna inn. Ná ég hann fyrirlestrar. Er ég? Já. Svona, hvað tímyndur eftir? Nú byrjum við að fara bara í næsta fyrirlestur sem þá hugbúnað prófanir. Enda við förum aðeins yfir hérna kennsluáætlunina. Nú ríður á að vera svolítið skipulegara sem eftir annarinnar. Svo vitum hvar við erum. Við erum semst í viku hér, 17.20. mars, eða ekki? Við vorum að klára þennan fyrirlestur sem að því að gestafyrirlestur sem tók hann heilan tíma og við erum þá að byrja að fara í hugbúnaðprófanir hérna sem á að vera í þessari viku. Ég mun mögulega sleppa þessu hérna, ég ætla að sjá til, þetta er bara könnun sem var gerð, það var að minnast á hana frekar stuttlega og keyra núna bara það sem eftir eins og kennsla á til lítur út.
Mögulega mun hins var skrömm og kanban fyrirlesarinn eins og ég sagði sem ég ætlaði að reyna að fá. Hann getur ekki komið í næstu viku. Þá var ég pæli að færa hann hingað 31. Og mun þá færa þennan fyrirlestur hingað upp. Þannig að vera svona pínu sull í kringum gestafyrirlesan. Ha? Ef við höfum alveg þessa viku til þess, það ekkert vandamál. Úst, hann tekur bara eitt tíma, þá höfum alveg tvo tíma. Það allt og mikið. Við erum bara farið við glæru sem við erum búin að sjá. eða reiknið með þessi svona kennari sem sýnir ykkur bara glærurnar sem koma til spurning og prófi. Aldrei að vita, náttúrulega. En allavega, við erum þá hér og eins og ég segi, þá ég ætla að vera með þess að tvö dæmitíma verkefni viðbót. Það engin dæmitími þessar viku. Það dæmitími hér og dæmitími hér. En ég að pæla ég láta okkur hafa þau í byrjun næstu viku bara bæði og þá geti mögulega klára þeir í staðan fyrir að vera klára þeir helgina fyrir próf sem er prófið húst, á mánudeginu. Það er alveg grúfi bara. Heyrðu, förum þá í software testing fyrir listurinn. Byrjum bara á honum. Þá erum við komin svolítið út fyrir greining og hönnun. Núna erum við meira því muni læra nánar bæði varðandi aðferðafræði og varðandi prófanir nánar í öðrum kursum. Þessi fyrirlestur eru ætlaðar svona til kynningar þannig að þið hafi séð þetta áður og vitið skilgreiningar á hvað prófanir eru hvað, hvernig þær gera. Ég ekki að kenna ykkur hérna að skrifa einingaprófanir til dæmis og svo við förum aðeins í þar eða sjáum hvernig þær eru og í rauninni fáið þið svona kynningu bæði á þessu og síðan í næstu viku á aðferðafræðum, þú veist hvað er rup og hvað er rat og hvað er skrömm og hvað er blöður, þú veist alls konar til. En allavega núna þá ætlum við að einbeita okkur að prófunum og þær eru náttúrulega mikilvægt ferli. Við erum búin að fara hins vegar í tegundir af prófunum sem við köllum notendaprófunir. Við fórum í það síðast og þið tók það í dæmatíma. Hvernig fannst ykkur dæmatíminn? Varstu ekki að læra eitthvað á þessu? Já, notendaprófið. Mér finnst alltaf gaman að sjá að því yfirleitt finnst fólki svolítið fríkað að horfa á aðra leysa verkefni og bara það svo skrítið að sjá hvar fólk stoppar. Fannstu ekki það ekki fyndið eða fríkað? Nei, það er að Já, hvernig þú sem notandi stressaðast upp þegar þú fannst ekki vínþróuna, nákvæmlega. Já, og þannig líður notandum, sko. Þessna er maður alltaf að segja, það er ekki verið að prófa því, það er að prófa kerfið, þú veist, alltaf þetta. Og maður þarf að vera svolítið mannþekkjari líku við, þú veist, að senda ekki manneskjuna bara niðurbrotna heim, sko. Fyrir aldrei eftir í tölvur. Herði, en við viljum að fara semst í, hérna, hvað er að prófa? Prófa er bara ferli sem er til þess að skoða kerfið og athuga hvort að það sem að beðið að kerfið geri, að kerfið sé öruglega að gera það. Og það er í rauninni, gleymist hann sé oft, af því að rosalega oft við förum að forrita, þá ferðu oft að prófa bara svona krasstest og svona og er ekkit endilega að bera saman við þarfinnar, endilega sko. Þannig að þið þurfum að horfa prófunir í svolítið stærra samhengi, heldur bara að tjekka hvort það geti krassa kerfinu þarna eða hinu stanum, auðvitað er það alveg bráðnauðslega prófunin líka. En það sé að testing is the process of examining the system, its subsystems, undirkerfin líka, end components og einingar til þess að ákvarða, to determine its operational characteristics, til þess að ákvarða hvort að það sé framkomin sem þarf að gera, and whether it contains any defects, og áttu hvort að hafa einhverja galli í sér. Og við erum semst að sannreina hvort að kerfi sé að gera sem það þarf að gera og við erum að finna bugga. Flestir einhvern veginn hugsa um prófunir hérna megin. Gleyma að það þarf líka að prófa þetta. Að kerfi sé að gera sem á að gera. Það er að segja þarfirnar eru öll use case-in uppfyllt og öll alternative flow-in sem eru tilgreind. Er ég að grípa þau öll? Þú veist. Buggar eru hérna algengir og við getum orðið svolítið upptekin að því að leysa bugga og en horfum ekki á stóra samhengið.
Hérna glósa sem að hérna find bugs and the goal can never be to prove that the system is bug free. Það er raunni það bara eiginlega ekki hægt að gera kerfi sem að inniheldur enga villu. Það eiginlega bara orðið þannig í dag. Og hefur eiginlega alltaf verið þannig. En reynið að selja viðskiptvinnum það. Það ekki alveg, þeir ekki tilbúin að viðkynna það. Ég veit að kerfi sem að hérna gert að fyrirtæki sem að erlendis og þeir gerðu svo stranga samninga að það mátti ekki vera nein villa af A-tegund sem var svona einhver alvarleg villa og bara þrjár villur af C-tegund. Og það tók mörg ár og kostnaðar áætlunum bara alveg 100 milljóna fram úr áætlun. Af því að það að reyna að gera kerfi þannig að þetta sé raunhæft bara trullu erfitt og berjálæðslega dýrt. Þú þarft að gera kerfi svona ef þú ert til dæmis með einhver kerfi sem að að skamta lifið eitthvað sem að getur drepið fólk. Þá verður hreinlega bara eða peningi að gera það eins villulaust og bara þú mögulega getur. En það eins og því sá að munið upphafi kúrsins, við vorum að fara yfir hérna svona bögga sem hafa komið upp og kosta milljarða og biljarða. Þú veist, bara að sprunga einhverja space shuttles út af hugbúnaðvillu. Þú veist, mun eftir þessu. Og svona mission critical kerfi. En til þess að gera einhverja prófanir, þá verðum við að vita hverja þarfinnar eru. Það að segja, hvað á kerfið að gera og hvað kerfið að innihalda og hvað á að gera. Þú veist, þetta algjörlega nauðsynlegt. Og prófanir eru ekki fullkomnar fyrir að við erum búin að prófa á móti öllum þörfum. Það eru til margar tegundir á prófunum og bókin tilgreinir prófunir inn í þessa fjóra flokka. Þið eru að læra þá. Það eru þessi einingapróf, unit testing og skilgreiningin á því. Unit testing þá verið að testa bara einhverja hérna, hvað er það, eitthvað fall, einhvern klasa eða einhverja einingu. Áður en það integreitað við aðra hluti kerfisins. Það það sem að unit test að gera. En það segir þessi sjálf, unit, að vera að prófa bara eitthvað eitt unit, eitthvað stakt unit, ekki í hinu stóra samhengi. Að vera að prófa eitthvað stakt unit. Unit test alveg frábær, það fara að nota það ennþá meira í dag og í rauninni mikið af hugbúnað sem skrifaðar í dag, það eru framkvæmda unit testing og það eru gerðar af forritrunum. Svo eru samþættingaprófanir, integration testing, og þar verið að testa hegðun á hóp af method, hérna, aðgerðum, klösum eða einhverjum hlutum, einhverjum hérna, hvað segjum components, einhverjum einingum. Hérna sem individual og hérna group of, það munurinn hérna. Og þar erum að kanna hvort þú integrerist almennilega við aðra hluti kerfisins líka. Svo usability testing sem við erum búin að fara svolítið í. Þar verið að ákverða og vera að kanna eða vera að prófa hvort að þessi föll, þessi klasar, þessi undirkerfi standist þarfirnar, user requirements. Það skilgreiningarnar hérna. Svo til svona kerfisprófanir og álagsprófanir, system and stress testing. Þar verið að prófa hérna an integration test of an entire system. Þarna og kerfisprófun, hún ætlum hún sé ekki ein algengasta prófunin í gegnum tíðina. Það bara alltaf sagt að það að fara gegnum kerfisprófunir og önnur tegund af kerfisprófun líka hérna viðtökuprófun sem að hérna, viðskiptvinur á að gera. Þar verið að fara yfir allt kerfið eða þá einstaka sjálfstæð subsystem. Til dæmis ef við erum í hraðbankum þá erum við bara að kanna jafnvel prentarna eða eitthvað slíkt inn í hraðbankahugbúnaðan. Nei, hraðbankaða hardverinu. En allafana, það semst integration test, samþættingapróf á öllu kerfinu. Það system and stress testings. Undir þessu eru svo hellingur á tegundum á prófunum. Við erum búin að fara núna svolítið í usability testing. Við erum búin að sjá skoðun með á notanda, við erum búin að fara aðeins í leiðaraðferð, við erum búin að fara í usability test og usability test með hugsa uppátt aðferð,
við fórum núna rétt áðan í test á hvernig við getum svona testað hérna low fidelity prototýpur. Þannig að hér undir hellingur af tegundum á prófunum. Og það ykkar að kunna allar þessar tegundir. Sem sagt þær hópast hérna undir. En ég held að ég ætla ekki að fara í lengra í dag af því að ég ætla bara að tala þá þessar týpur þá í næsta tíma. Ok, takk fyrir í dag.